Ciu ni rapidas al la comenzo? Yes, jam estas comento de Adonis. Mi scivolas. Ah, pri demando, ĉu ne? Bone. Sed James havas alian demandon kiun mi scivolas ankaŭ. Estas pri la aĝo de la falsa mesaĝo, ĉu ne? Estas sociologia temo. E kion vi pensas? Paulino, ĉu vi registros la? Ah, yes. Mi antaŭ mi enirado mi komencis fari la registrado. Mi ne registris la demando de saliva, ne la respondo. Se estas mia corona faris. Ah, bone. Daŭrigu. Ĉu vi volas fari unue, Adonis, ĉar posible bezonas eliri, aŭ vi volas ke mi... Estas interesa que vi faru tion pri la aĝo, ĉar la dua estas tre interesa pro la aĝo, pro tio que mi scivolas. Do bone. Do Emilio, kiam vi parolis ke inter junuloj estas malpli probable ke la homo plusendas falsa novaĵon, ĉu tio signifas ke nia nuna junularo estas pli kritikema aŭ oni perdas tiun kapablon havi kritikan penson? Bueno, mi pensas que eble la junularo jam estas alkutimita al tiuj aferoj pri interreto kaj la plej aĝuloj eble havas la sintenon ke ĉion kion ili vidas en televido aŭ en radio en la pasinta jaro estis veraĵoj. Kaj pro tio ili erare kredas ke se iu informo venas per sociaj retoj, ankaŭ tio estas vero. Mi ne kapablas klarigi tion. Mia nur supozo estas ke ĝenerale la plej maljunaj homoj ne estas tiom spertaj pri komputilaj aferoj, eble pro tio. Eble estas aliaj teorioj, se vi havas bonvolu prezenti. Yes, verdire, mi pensas ke oni jam pasis la tempon fidi. Oni ĉiam fidis antaŭe, en la antaŭaj generacioj. Ni havis tre striktajn familiajn kondiĉojn. La malveraĵoj estis maloftaj, sed nuntempe la malveraĵoj estas ĉie, ĉu ne? Ĉiuj estas iomete falsaj, la produkto ne estas tiom bona, la kvalito devas esti ĉiam esti postulata, kaj nenio restas aŭ efikas longe. Do tiu dramo estas iomete rilate al generaciaj edukon, ĉu ne? Kaj ankaŭ la pli maljunaj ne estas tiom kutimitaj aŭ interretaj kaj tiun super fluo aŭ enveno de informoj, ĉu ne? Kaj oni ne estas tre kontrolemaj. Mi jam metas min en la tre aĝa grupo, ĉu ne? Do estas tio kion mi pensas, sed estas tio. Mi volas iomete dinamike demandi, ĉar nia Esperanto-movado estas iomete aĝa, nun nia granda laboro estas por malaĝigi ĝin, estas enhavi pli da junaj homoj, sed tamen ni ne estas tiom plena da homoj kiuj fakte estas de junuloj kiuj ne instruas per Esperanto aŭ rilate Esperanto aŭ paroli Esperanton. Sed estas temo kiun mi volas demandi: ĉu vi jam vidis falsajn novaĵojn en Esperanto-movado? En Esperanto, bone, mi mi diras tion, ĉar mi vidis. Mi povas doni ekzemplon al vi poste. Emilio, ne confesso, vi povas implikiĝi en krimon. Kio? Mi ne aŭdis. Ĉu, Fernando? Ne confesso, ĉar vi povas esti implikita en la krimo. Ah, ne estis mi kiu faris. Mi preskaŭ scias kiu faris, tamen estas tre interesa tio. Bone, mi volas ke ĉiuj homoj partoprenantaj en ĉi tiu kunsido ankaŭ respondu, ĉar estas diskuto. Sed ekzemple mi jam ricevis plurajn mesaĝojn
Trump messaggio in cui volas che mi depono $5,000 por ricevi $1,000,000 kai sufice bona Esperanto. Mi pensas che la qualito della machine traducado sufice plibonigis kai obligas la trompulo e el plurailando e anca usi Esperanton. Okazis anca curiosa trompo che un mi ricevis de iu virino che u diris che ŝi havas filinon kaj mi estas la patro de tiu de ŝia filino. Ŝi sendis la mesaĝon al mi kaj al Filip Queiroz kaj aliaj esperantistoj. Mi kion diris via edzino pri tio? Ne. Ŝi eble kredos. Emilio, ĉu mi povas fari demandon al vi? Yes, sed mi volas che Adonis racconto io. Ah, yes, racconto Adonis. Yes, la falsan veragion. Estis anta la ocaso de tiu Universala Congresso de Esperanto en Lisbono, mi rememoras, ĉu vi ricevis mesaĝon de iu, de mi venis de nia cara Amarillo, mi ne certas, ĉu estis li la provocanto, sed che Cristiano Ronaldo, la ludisto, la futbal ludisto, ĉeestos la eventon en Lisbono, dum la matĉo de la esperantistoj kontraŭ portugala teamo. Ĉu vi ricevis tion? Estis provoka, ĉar ĝi estis favora al Esperanto, invitante la homoj por iri al la kongreso. Tio estis la bazo de tiu rakontado, ĉu ne? Simpla tamen estis falsa, komplete falsa. Falsa, jes. Ĉu ne? Ĉu vi ricevis tion? Mi ricevis kaj miris en tiu momento. Ne. Bone, vi ne scias. Eble multaj sendas al mi, porque mi dissendo, ĉar mi dissendas multaj mesaĝoj. Do pro tio eble tio estis la malveraĵo. Bone. Bonege. Mi faros la mian unuan demando kaj poste Fabio Fortes. Kiam oni parolas pri falsa novaĵoj, oni konsideras la ekziston de la vera, kiu estas la kompaso por komparado. Laŭ via vidpunkto, kio estas la vero kaj kie ĝi estas? Oh, tre filosofa demando. Bone, kio estas la vero? La vero estas fakto kiun oni povas konfirmi. Ne nur de unu homo, sed de pluraj homoj. Mi pensas ke eble tio rilatas al scienca metodo, kiu ankaŭ oni devas lerni ion simile en la fakultato pri ĵurnalismo. Do, oni devas havi fonton, fidindan fonton, kai oni devas konfirmi tion. Estas faktoj kiuj estas facile konfirmeblaj, sed aliaj ne. Mi donas ekzemplon. Nun estas milito inter Usono kaj Rusio en la mezo de Ukrainio, kaj estas tre facile konfirmi kio estas la vero, ĉar ambaŭ flankoj havas siajn rakontadoj. Ambaŭ flankoj volas presenti siajn verojn. Do mi pensas ke la vero ne estas tiom malfacile por konfirmi. Simple se ni atendus kelkajn unue kiu estas la fonto, ĉu ni povas konfirmi tion, ĉu estis kiel diri pruvoj aŭ registradoj de tiu fakto. Compreneble nun tempe per tiu nova sistema o computila sistema che un nomigas kiel ni dirus en Esperanto profunda falsaĵo deep fake oni povas montri ekzemple la vizaĝon de James parolante pri Ido, che li non volas lerni Idon, che li ne plu volas paroli Esperanton, kaj tiel plu. Kaj estas tiom bone farita, che homoj povas kredi e tio.
Bonege, Fabio Forti. Bonan nocton al ciui. Unue mi volas gratuli al Emilio pro la bona prelego quiun vi presentis. Facte temas pri tre interesa temo cae ege besona temo porque ni faru cune cie. Mi antau ol fari mian demandon, mi volas precomenti la demandon de Audino, char ciam oni parolas pri facto, estas tre mal facile aliri al factoi, char oni ne havas a rectan aliron al factoi. Oni havas a ne rectan aliron per linguaggio. Do, ciam oni ne existas exter linguaggio. Do, linguaggio estas granda problemo, sed ancao estas la condicio por la alproximigio al vero. Oni dependas de linguaggio, sed linguaggio estas tecla, estas problema, estas mala, tutte ne perfecta por esprimi la veron. Sed do, vi listigis quelcain chialoin por la falsa innovagioi. Sed mi, dum vi presentis ilin, mi pensis pri la sento de aparteno al gruppo. Mm-hmm. Cion vi opinias pri tio? Char quelcae homoi, exemple, eti por la plei strangae falsae novajoi, exemple, la credo e la platezzo de la tero, exemple, homoi qui appartenas al gruppoi de plata ter credantoi, sentas sin acceptatai, sentas sin respectatai, havas claran ideon por favori al quio batali cae malamico e contra o quio e batali, do quion grade vi pensas que tio factoro estas grava? Mi pensas que tio eble estas la plei grava factoro. Se ni parolas pri falsa innovajoi, ni tiam parolas pri mal honestajoi. Pri aferoi quio estas mal honestai, quio havas duan au trian intenson mal antau tiu informoi. Exemple, ni usu la grupon pri homoi qui credas ie la plata tero. Facte, tiu grupo neniam existis antaue, lau mi opinio. Gi, compreneble, existis homoi qui dubis pri la formo de la tero, cae pensis che la tero estis plata, sed ili neniam curagis esprimi siaen opinioin. Tiam poste aperis friponuloi, kiwi volis kunigi ciuin homoin, tiuin homoin. Ili creis, do mia, en mia opinio, estas nur supposo, mi opinias che la creantoi de tiui movadoi, de tiui gruppoi, ne vere credas che la tero estas plata. Ili simple creas la grupoin por kunigi homoin kiwi estas che io ne creda sia la scienza, por usi la forton cae la voce donoi de tiui homoi. Exemple, mi cunigas homoi, mi assertas, mi donas pruvoin, strangain pruvoin. Exemple, mi vidis videon cum iunulo che io portas mesurilon, cae li mesuras la maron, cae li pruvas per tiu mesurilo, plasta mesurilo, che la tero estas plata. Do, estas homoi qui creas tiuin grupoin, qui investas, qui disvastigas, qui audazas iri al televit programoi, cae aserti, ne, la tero estas plata. Cae per tiu afero ili conqueras, ili varbas multain credantoin, cae post che ili varbis estas tiu sento che un vi mencis, la sento de priapartanezzo en iu grupo, ili povas meti aliaen ideoin.
Exemplo, vou te dono por tio candidato, ao tio candidato, anca o credas que latero estas plata, do, ele profitas de tio sento, me pensas que tio estas la play grava fero. Cai tiam estas la facto que, et se la homo scias, que io facto estas mal vera, ele daure insistos. Char, estas tre mal facile que homo e volos agnoski sia in eraroin. Carandão com yes. Bonegui, tu e o volas demandi nun? Bone, mi havas mian duan demandon, Emilio. La demando estas. Oni diras que la unua victimo de iu ain milito estas la vero. Juste. En ĉi tiuj militaj tempoj, ĉu ni havas riskon apogi la flanko de la mensogo? Tutcerte, mi anca studas tiun temon pri la milito, kaj mi vidas malveraĵojn en ambaŭ flankoj. Ambaŭ flankoj troigas siajn konkerojn, siajn atingojn, kaj ambaŭ flankoj, ekzemple, ambaŭ akuzas la alian flankon esti naziaj. Vi estas nazioj. Vi estas nazisto. Ne, vi estas la nazisto. Ambaŭ denuncas tion. Kaj kompreneble ni scias, ke Usono kutimas fari tion. Ili sendas, ekzemple, parolante kun eŭropanoj estas ege malfacile paroli kun ili, ĉar en iliaj landoj estas instalajoi de exterlanda potenzo, kiu estas de NATO, kai ili controlas kai la gazetaron, kai la parlamentoin. Do la ciui factoi devas trapassi tra iu filtrilo, kiu montras tion. Ali flanque en Rusio, mi legis che la nombro, la quanto da apogantoi de Putin estas grandega, prescau naudec el cento de la homoi. Estas grandega propagando inter la lando, interne de la lando. Do estas ege mal facile sci kiu estas la vero, en kiu grado Rusio successis venki la batalon, en kiu grado Ukrainio sukcesis bari la invadanto, estas tre tre malfacile tion. La vero, krom la fizika milito, estas ankaŭ la rakontada milito, aŭ la vero estas la unua viktimo, kiel vi diris. Nur post kelka jaro iniscios kio vere okazis tie, kio kaŭzis tion militon. Bonege. Ĉu iu volas fari demandon? Fernando, ŝajnas ke vi havas demandon por fari. mia cara, mi havas gravan demandon. Mi nur pensas, ĉu vi kredas ke fakte Adonis faris la demandon, ke mi pensis antaŭe, ĉu vi kredas ke la Esperanta movado estas vundita aŭ atingita de tiu falsnovaĵo, ekzemple pri la konflikto inter Rusio kaj Ukrainio? Ĉu vi kredas ke tiu amaso da falsnovaĵo, kiu svarmas ekzemple en la Facebookaj grupoj, Esperanto e Facebook e grupo, exemple, conduco sal nesias profunda dividado in mia internia Europa e movadano. Che non vi credo per tio? Bone, mi credes che tio iam ocasis. Mi ne vidas che Esperanto estas la fonto de la falsa innovajoi. La falsa innovajoi venas de nazia e gazetaroi.
Exemple, estas homo kiu loĝas en Germanio havas tute alian aliron al la novaĵoj. Unue, ili estas tre proksime de la milito. La timo estas tre granda pro tio. Ĉefe en Pollando, ekzemple, la poloj tre bone konas kio okazis dum la jaroj de Sovetunio, kaj la premo kiun Sovetunio faris sur tiuj satelitaj landoj. Do la timo estas tre granda. Aliflanke ili ricevas de la naciaj gazetaroj informoj kiuj ne estas ĝustaj, laŭ mia opinio. Estas tro optimismaj, ke kvazaŭ ili havos la povon venki Rusion, kaj tio laŭ mia opinio tute ne eblas. Mi akompanas analizisto kiu deklaris, ke en Usono la homoj en la parlamento, en la apud la prezidanto volas la militon, volas instigi la militon, kaj la militistoj estas frenezaj ne pro timo. Ili diras: vi estas frenezuloj, ni estas militistoj, ni komprenas pri militoj, ne eblas batali kontraŭ Rusio. Ne eblas, Rusio havas nukleajn armilojn. Ne eblas, vi ne povas eniri en milito kontraŭ oponanto kiu havas tiom da povo. Same Rusio ankaŭ same havas la saman zorgon kontraŭ Usono. Sed mi pensas, ke Usono batalos ĝis la lasta ukrainano kontraŭ Rusio. Mi pensas, ke jes, ĉar tio estas tre profitebla por Usono. Yes. Unue, kiam ni parolas pri Usono, ni devas konscii, ke la lobio de la entrepreno estas multe pli granda kaj pli pova ol la registaro mem. Generale la registaro, la usona registaro, devas sekvi la indikojn de tiu entrepreno. Kaj la plej granda entrepreno de Usono estas la milita entrepreno. Estas la plej granda budgeto, estas la plej grandaj profitoj, ĉar unue oni vendas multajn armilojn, oni gajnas multe da mono. Post la fino de la milito oni gajnas multe da mono por rekonstrui la landon. Ekzemple, mi legis pri Irako. En Irako oni elspezis multege da mono post en tre malfidindaj projektoj por rekonstrui Irakon. Ili elspezis trioble aŭ kvaroble da mono ol necesa por rekonstrui la landon, kaj faris nekompreneblajn projektojn. Do ĉiam milito ĉiam estas ĉirkaŭ mono. La kaŭzoj de milito ĉiam estas mono. Kaj revenante al la punkto, mi vidas, ke eŭropanoj havas tre optimisman opinion pri la povo de NATO, pri la povo de Usono, pri la kapablo sin defendi contra Rusio. Ci tie en Sudameriko et vidas che okazas nun tempe iu kverelo inter sudamerikanoj kaj europanoj, inter ĉinoj, ekzemple sudamerikanoj, afrikanoj, ĉinoj en unu flanko, kaj en alia flanko vi vidas usonanoj kaj vidas europanoj. En Europa oni havas la impreson ke la mondo estas civilizita. Fakte, se vi sur la strato vi vidas ke la landoj bone funkcias. Kaj ili havas la falsan impreson ke Rusio devas respekti la leĝojn. Rusio devas agi laŭ la koncernaj leĝojn. Ĉiuj landoj devas fari tion. Sed Usono, Rusio, Ĉinio respektas tiujn regulojn, kiam ili volas, se ili volas. Kaj mi bedaŭrinde mi kredas, ke
che sono pli longigos di un militon gis la lasta ucrainaino. Beda orinde. Beda orinde. Fabio Fortis. Apritiu conflicto quio estas ege grava, ca ege cortuscia, ca ege complexa. Mi pensas che mi consentas con Emilio che eble oni nur havos la plenan veron post quelque da iaroi. Sed mi devas dis nun contra o argumenti quelca in ideoin quivin mi vidas foie a parte citi in Brasilo, char quiam Emilio diras che usona noi volas plilongigi la militon, eble yes, mine disputos tion, sed oni ne devas malvalorigi la intenson russan contra o Ucrainio con falsai argumentoi. Uno el tiui argumento estas aparte grava por ni esperantisto, estas la lingva argumento. Ĉar ili komprenas la ruslingveco kiel identigilo por homoj kiuj laŭdire apartenas al iu sama popolo. Ili ne igas la existon de iu popolo laŭ la argumento ke ili parolas la rusan. En la lasta renkontiĝo kiun mi partoprenis en la interlingvistika studoj, ni ricevis kelkajn rifuĝintojn el Ukrainio, ruslingvanoj, kaj ili asertis che la plei parto della Ucraina popolo parolas la russan. La russa ne estas elemento de disigo inter du popolo in Ucrainio, char la plei parto parolas la russan. Do tiu lingva argumento unue estas falsa, char sam lingveco ne estas elemento por identezzo popola. Due, ne estas vere che homoi estas malebligatai usi sia in lingvo in Ucrainio. Do trie, oni ancora deva substrecti che in Russio nun tempe, mi havas studento che un studis dum pluraiaro in Russio, ne estas plu liberai amas comuniciloi. Do mi consentas, temas pri batalo de racontado, oni clopodas crei sian proprian veron, sed dum in Europa, oni povas critique Europon, sen probleme, sed dum in Europa, ancora existas amas comunicilo, et la eblezzo diri la fari la contraudiron, en Russio ne plu existas. Do, ies, ni ne certas pri la kialoj de la milito, sed la facto estas ke oni ne povas simple compare kaj nuligi la diferencon inter la du partoj. Do, estas mia opinio, mi esperas ke ne trovar mego la debaton. Bone, pri la lingva problemo mi eĉ ne parolos, ĉar mi ne vidas tiun problemon, mi neniam eĉ ne aŭdis aŭ eble aŭdis pri tio, sed tio ne estis la kaŭzo de la milito. Mi ne konsentas kun vi ke lingva problemo ne estis. Multai ukrainoj parolas la rusan, fakte la ukrainia lingvo estas tre simila, estas en la sama branĉo. Due, pri alia akuzo pri nazismo, estas nazistoj en ambaŭ flankoj,
do ancaŭ ne estas tio. La causo de la milito estas la aligio de Ukrainio al NATO. Tio estas la vera causo, ĉar kiu neniam okazis. Ukrainio neniam aligis al NATO. Caiam diris ne plu voli aligi. Mi credas che Zelensky iam resignis pri la aligio al NATO. Mi char Ukrainio volis aligi al NATO, tio estas publika fero. Yes, alia lando ankaŭ volis. Ankaŭ kai progressis la feron por fari tion kai Rusio malpermesis. Rusio yes. Rusio diris vi ne rajtas aligi al NATO. Rusio diris tion al suverena lando Ukrainio kai nun ni tuŝas gravegan punkton. Ni pensas almeno en Europa, ni in Brasilio ni scias che ni ne vivas en civilizita mondo. En Africo anca ni scias pri tio. Sed en Europa homoi pensas, ciam pensis, non ni vivas en civilizita mondo, sed ancora ne. Char estas kion usona militisto clarigis, might is right, en la angla. Povo igas raito. Do, ne gravas ciu estas, ciu Rusio estas giusta. Ne, Rusio, la mia opinio, Rusio estas erara. Rusio ne povus invadi Ukrainioi. Tio estas erara. Sed, Rusio Putin povas fari tion. Same, Usono ne raitis invadi Irakon. Uno ne permesis tion, sed Usono invadis Irakon. Kai el postenigis, kai post mortigis Saddam Hussein. Kai tio same volas fari Putin. Putin volas fari la samon, kiel Usono faris. Do, la problemo estas NATO, char kiam falis la muron de Berlino, en okdek nau kaj en la venonta jaro naŭdek en la naŭdek jaro falis la tutan Sovetunio kaj oni faris interkonsenton kun Usono pri NATO ke NATO restu ĝis tiu limo sed jaro post jaro NATO iris direkten al la fronto al la landlimo de Rusio. Kai Rusio avertis estas parolado de Putin en la germana parlamento kiam antaŭ plura jaro antaŭ dek jaro kiam li avertis vi ne venu ĉi tie. Ĉu Rusio rajtas fari tion? Ne, tute ne. Sed ĉu Rusio povas fari tion? Yes. Rusio povas fari tion. Se morgaŭ Usono decidos invadi Brasilon, kion ni povos fari? Nenion. Tio estas la reala politiko. Ni ne volas diskuti ĉu tio estas justa, ĉu ni konsentas. Yes. Ni parolas pri la fakto. Yes, mi comprenas tiun realisman aliron al la problemo. Yes. Sed vi parolis pri civilizitezo, ĉu ne? Yes. Se oni mi comprenas tiun aliron, tiun interpreton. Sed kiel esperantisto, mi pensas ke se oni simple akceptu tiun realismon pri la milito, oni ne plu havas, oni ne havas alian aferon farendan. Que eu não povas fari, se o sono volas invadi Brasilon. Nenio. Do. Ali a flanco de tio vidipunto estas compreni las... Stratoin. Yes. Ni povas perdi la stratoin. Yes, sed... Yes. Sed la alia maniero vidi la problemon estas laula raitoi.
que un shinas que vi ne multe consideras grave. Sed la raitoi, la existo de raitoi, se oni comprenas la longa dauro de historio, oni construis grandan bazon de iuroi cae raitoi. Mi yes, estas, ne estas eble suffice, sed estas tio kio non havas, cio ne? Ecde Hector Hodler, quiem li antau la unua mondmilito, iam parolis pri la existo de internazia raitoi, mi pensas che oni ancora deva substrecti un argumenton, et se ne tiel realisma. Fabio, mi parolos mal longe, char Tatiana attendas la vitson por paroli. Ah, yes, cae poste non giulo. Mi estas tre respectema alla raitoi, alla civilai raitoi, alla iurai raitoi, sed oni ne povas convinci Putin pritio. Se li havas la... Mi ne diras, bonege, Putin havas la povo. Ne, tutte ne. Mi estas contra o tio invado. Estas tre grave che vi compreno mian opinion. Mi ne estas contra o raito. Mi volas che vi sercio in la interetto la frason might is right, quiu clarigas tion, ne estas pens maniero, tio estas la ocasajo quiu ocasas che que ocasas num tempo Rússio essas tuterara, lá o minha opinião, se de faras tion, que ele ni solvas la feron, que ele me diris mi parolas malonga porque anca o Tatiana povo paroli. Tatiana? Saluton. Saluton. Yes, cini estas... Saluton, Tatiana. Cini estas nocto mezo. Sed mi kun intereso sekvas viajn diskutojn, viajn ideojn, kaj certe mi havas kelkajn komentojn. Do, Emilio, ni kun vi estas persone konataj, ankaŭ mi konas Fernandon, kaj Dieter ankaŭ ĉeestas kaj ĉiam ion komentas. Do, estas tri personoj kiujn mi konas. Do, unue mi volus menci vortojn de Renato Corsetti, kiu skribis en facila.org. Do, li skribis, ke li havas artikolon tie publikigitan, ke facilas diri neutraleco, sed tre malfacilas esti neutrala rilate al milito en Ukrainio. Do, mi volas iom korekti vin, Emilio, ĉar ne 90% kiu estas por subteno de la politiko de Putin, sed okdek. Okdek. Okdek, jes. Jes, estas konsiderinda cifero. Do, ĉirkaŭ mi ĉiuj homoj subtenas, ĉar kiel vi diris, ĉu estas falsaj novaĵoj, kiujn oni publikigas en alilandaj amaskomunikiloj, ĉi ni oni ankaŭ verŝajne falsas, sed kiel oni diris, ke nur historio permesos malkovri tiujn post kvindek jarojn verŝajne, ĉu ni ĝisvivos tion periodon aŭ ne, ne klaras, sed fakte oni prezentas la situacion tiel por ĝi estis por ni tute neatendita, por ĉiuj homoj de la lando, por ĉiuj civitanoj, sed verŝajne estraro prepariĝis anticipe kaj verŝajne ne tuj decidis ataki najbaran kaj parencan landon, slavan landon Ukrainion, sed mi opinias, ke ili pripensis multajn monatojn, eble jarojn, ĉar la situacio akriĝis jam de ok jaroj. Yes. De ok jaroj. Kaj unu el
tio estas lingvo problemo, kaj mi ne konsentas ke Pablo diris ke lingvo ne estas problemo. Estis problemo en orientaj partoj de Ukrainio. Ĉar la lando mem estas Vi parolas pri Donbas? Pardono? Vi parolas pri Donbas? Yes, yes. Donbas, giusto tiuj partoj estas rusparolantaj, plene rusparolantaj, kaj de ok jaroj tie estis milito, kaj ĉiuj silentis, neniu elpaŝis, neniu protestis, krom rusoj, kiuj sciis la situacion. Ĝuste la deziro de loĝantaro paroli ruse estis malpermesita. Al ili Ukrainio ne Ukrainio registaro de Ukrainio ne deziris ke ili parolu ruse. Do pri la rusa lingvo mi povas ankaŭ paroli rilate al Ukrainio, ĉar tie loĝas mia samklasanino. Dum sovetia tempo mi estis kelkfoje kaj jam post la dekvara jaro en la deksesa partoprenante la Esperanto-renkontiĝon mi vizitis Ukrainion kaj mi povas diri ke popolo vere atendis alvenon de rusoj de rusa registaro se mi tiel pli bone diru ĉar ankaŭ la rusa lingvo tie estis malpermesata ĉar ĉiuj amaskomunikiloj estis en ukrainia lingvo sed la plejparto de loĝantaro de Krimeo estas rusparolanta. Do tiu rusa lingvo estas kvazaŭ baro por multaj personoj. Ili ne povis agnoski ruslingvane, ke ili ekparolu ukraine. Tatiana, ĉu vi povas paroli iom pri la situacio en Krimeo? Do tion kion mi mem spertis vizitinte en 2016 pro Esperanto-renkontiĝo, certe mi parolis kun civitanoj de la urbo Jalta, konata kuracloko, do certe la vivo ŝanĝiĝis. Mia filino, kiu estas denaska esperantistino, partoprenis tie Esperanto-renkontiĝon en 2010. Kaj ŝi montris la fotaĵojn kaj mi komparas tiujn fotaĵojn kun tio kion mi vidis. Estis drastaj ŝanĝoj al pliboniĝo de la situacio eĉ ekstera. Do oni enmetis multe da mono por sansistemo, kleriksistemo kaj eĉ en plibonigo de la urbo mem. Konstruado de domoj kaj stratoj kaj tiel plu kaj tiel plu. Kaj tion kion mi spertis mem, do certe tie parolos oni ruse, kaj homoj estas kontentaj, sed ekzemple mi parolis kun ĉiĉeronino de unu el muzeoj, kaj petis klarigojn, ĉu la situacio pliboniĝis por vi kaj por la muzeo. Ŝi diris: jes, rilate al la muzeo mem oni faris riparlaborojn kaj tiel plu, sed mankas eksterlandaj turistoj, kiuj alportadis pli multe da mono. Do estas de unu flanko bona kaj de alia malbona situacio. Kaj certe kiel ĉie la lando la Krimeo kiel respubliko aparta ŝi havas la samajn problemojn nun kiel en la tuta Rusio, kiam certe la salaroj ne estas kontentigaj. Nu, verŝajne plendi pri salaroj povas ĉiu persono, sed rajtoj iliaj rilate al subvencio estas la samaj kiel en la granda parto de Rusio, en la tuta parto.
Tatiana, pardono che mi interrompo vin kaj mi petas pardonon ankaŭ al la ceteroj, sed la partopreno de Tatiana estas tre grava por ĉi tiu temo. Mi volas unue demandi, kie vi loĝas nun kaj pri Krimeo. Kion mi vere volis scii estas kiu estis la sinteno de la loĝantoj de tiu loko sub la registaro de Ukrainioj kaj kiel estis la sinteno de ties loĝantoj post la aliĝo al Rusio. Mi povas diri nur tion, kion mi scias. De vortoj de esperantistoj ili en 2004 vere timis ke ukrainanoj venos al Krimeo. Ili vere timis, fizike timis, ke ĉiuj rusparolantoj suferos kaj eble estos eĉ mortigitaj. Tion mi scias, kaj rilate al la vivo en Ukrainio ĝi estis pli mizera. En Krimeo antaŭ ol respubliko memstariĝu. Ĉu la loĝantoj de Krimeo bonvenigis la rusojn? Jes, kaj tion atestas bildoj, ne bildoj, sed fotaĵoj, kiam oni montras televidile tiujn festojn, kiam oni liberigis de Ukrainio. Ĉar historio fakte Krimeo apartenis al Rusio ĉiam. Estas Ĥruŝĉov iama gvidanto donacis Krimeon al Ukrainio por plifortigi ĝin. Do la afero estas tiu, ke en Donbas, en tiu orienta parto, fakte oni jam sciis pri invado de ukrainiaj militistoj al Donbas en komenco de marto. Nun klariĝis, ĉar komence ni ne multon sciis kaj dum unu monato mankis informoj, sed evidentiĝis, ke rusiaj militistoj ili anticipis tiun invadon kaj komencis invadi al Ukrainio, al Donbas, ĉar tiu parto de respublikoj, ĉar ili estis agnoskitaj kiel memstaraj respublikoj, ĝuste pro tio Rusio efektivigis kvazaŭ helpon, interkonsenton, ĉar oni subskribis tiun interkonsenton pri interhelpo, kaj ĝuste pro tio oni tiel diras, ĉar mi mem hazarde spektis tiun momenton de subskribo de tiuj traktadoj. Do ĉar vere estis multaj mortigoj en Donbas. Jes. Kaj detruita estis multo. La temo estas tre longa, mi volas fari lastan demandon al Tatiana. Yes, mi jam finas. Do mi loĝas 30 kilometrojn nordoriente de Moskvo. Antaŭ Volga. Yes, sed mi volas scii, kiu estas la generala sento de kiel estis la generala sento de rusoj en tiuj ok jaroj, pasintaj ok jaroj, kiam komenciĝis tiu movo de Ukrainio al NATO, kiel sentis la rusoj, ĉu rusoj sentis sin minacataj de nukleaj armiloj en Ukrainio? Kiu estas la ĝenerala pensmaniero? Kion vi povas diri pri tio? Mi opinias, ke vi prave rimarkis, ke estis buŝa interkonsento inter Kohl kaj Putin, kun Gorbaĉov, pardonu, en naŭdek unua jaro. Yes. Sed NATO proksimiĝis al Rusio, lando post lando, kaj certe tio estis unu el kialoj.
por sin defendi pro la securezzo de la lando. Kai mi bolas substreki ke vere ni ne multon scias, kai despli multon ne scias en occidento, kai ne ciui estas bone informite, ĉar ni ciui troviĝas en inform kampoj de niaj landoj. Yes, yes. Se mi volis juste si tion kion normala ruso vidas per televido kiuj estas la informoj kiuj ili ricevas pri la milito, pri la kaŭzoj de la milito, pri la kaŭzoj de la invado kaj tiel plu. Kiel la rusoj ricevas la informojn, kiel estas prezentata la kaŭzo? Mi ne povas paroli pri ĉiuj rusoj kaj respondeci pri ili. Ĉiu havas siajn ideojn kaj pensojn, sed ĝenerala opinio estas, ke ukrainanoj, certe ne la simpla ordinara popolo, kiu tion pensas, sed militistoj kaj gvidantaro estas iĝis dum la lastaj ok jaroj kontraŭ rusianoj. Ili iĝis vere, kaj oni montras verajn paĝojn, ĉar ĵurnalisto estas ĉie, kaj ili montras filmojn, videojn, reportaĝojn de la stratoj de la lando najbara. Sed por ni ĉiuj estas doloriga situacio, ĉar ni havas multajn parencojn. Mi havas kuzinon, kiu loĝas en Occidento Ukrainio, kaj kiu forveturis tion antaŭ multaj jaroj, kaj certe rilato alia esperantisto havas filinon kun familio en Kievo. Mi kontaktas ofte kun esperantisto, eksprezidanto de Ukrainia Esperanto-Asocio en Odeso, do por ĉiuj la situacio estas vere doloriga. Vere doloriga, kaj certe ni ne scias ĉion, kio vere okazas tie, kaj ni vere ne scias kialojn, nur tion, kion oni prezentas en amaskomunikiloj. Kaj la plej terura afero verŝajne estas, ke ankaŭ esperantistoj dividiĝis en Rusio mem, kaj estas malagrabla, ke oni ne komprenas kaj ne volas teni neŭtralan pozicion kaj ne diskuti, kaj nur diri, ke jen mi legis tion kaj ne akuzi iun ajn. Sed estas ekzemple unu mia korespondantino el Germanio, el Berlino, ni loĝis kune en la ĉambro dum Lahti-kongreso, do ŝi post forlasu de la hospitalo, kie ŝi troviĝis, ŝi skribis al mi, ke mi venis al alia mondo, mi ne scias, kio okazas vere, ĉar mi legas en amaskomunikiloj diverse kaj aŭdas informojn, sed mi interlinie legas alion. Ĉu vi ne povus iom pli rakonti? Do ni havis per Zoom konversacion, kaj ŝi diris: jes, mi supozas, ke ĝuste estas tio. Persono, kiu havas tre klaran kapon kaj estas klera persono, kaj kiu povas verŝajne diferenci veron de la malvero, kaj tiel plu, Do ne ĉiuj estas obstinaj, kaj ne ĉiuj kredas tion, kion oni skribas. Oni ne devas blinde sekvi informojn. Oni devas aŭ legi, kiel vi diris, en diversajn fidindajn gazetojn, ĵurnalojn, aŭskulti kaj almenaŭ akcepti tion, kion oni diras, eble ne konsenti, sed aŭskulti tion, kion oni parolas. Estas tre malfacile filtri la verajn novaĵojn. Jes, sed almenaŭ aŭskulti, sed ne tuj kontraŭstari kaj Jes. Kaj komence interkvereli kaj tiel plu.
Bonegi, do. Antaŭ la venonta... Mi finis. Ah, finis. Antaŭ la fina de la anda la demando de Rudiulo, mi volas profiti vian ĉeeston, Tatiana, por fari demandon al vi. Hieraŭ mi legis en iu libro pri Leon Tolstoj, ke estis kutime en la dekioka jarcento en via lando, ke ĉiu persono havu pseudonimon, ekzemple. Vi, kiu nomiĝas Tatiana, havas la pseudonimon Tania. Ĉu tio estas, falsa, falsa novaĵo? Yes, tio estas falsa novaĵo. Simple tio estas diminutivo de la plena nomo Tatiana. Ah, diminutivo. Yes, kaj estas kelkaj diminutivoj de la plena nomo Tatiana, kiu estas skribita en la pasporto, kaj kiel mi estas oficiale nomata, sed mi estas Tania, Tatianuška, Tanička, kaj tiel plu, do variaĵoj estas multaj, sed de aliaj nomoj oni ne tre multaj diminutivoj povas krei. Sed estas diversaj persona que o vocas vim, Tânia. Estes gepatroin, antaue, cai la pli proxima e amicoi. Bonegue. Rudiulo. Amicoi de via infanagio. Dankon, Tânia. Rudiulo, estas via vizio. Tu vi ancora havas demandon? Nur commenton, char mi loĝas en Svislando kaj ĉiuj estas kontraŭ Rusio. Tio estas la unuanima opinio. Ĉiu estas kontraŭ Rusio, ĉiu kontraŭ Putin, alia opinio ne gravas. Oni ne rajtas diri ion pozitivan pri Rusio. Estas preskaŭ malpermesata. Mi pensas che ancau ci tie in Brasilo la granda gazetaro estas sekvas la saman linion de Reuters kaj aliaj grandaj usonaj kaj europaj gazetaroj. Sed ni jam kutimiĝis en Brazilo al falsaj novaĵoj, do ni jam estas alkutimitaj serĉi aŭ kompari kontroli la novaĵo in per sendependaj gazetaroj. Sed mi pensas ke en la granda gazetaro de Brazilo ankaŭ estas la sama. La ekzemple Putin estas frenezulo ke iu matene decidis invadi Ukrainion sen iu ajn kialo. Estas la rakontado ke oni ĉu la aliaj brazilanoj konsentas pri tio? Yes, mi consentas. Tio ecce estas farigis grava problema por multe homo in Brasilo, char vidu, oni tre felicias che iu defias la usonan cion povetson, ciu ne? Sed giuste Putin, ciu estas tre amico de Bolsonaro, terura fero, no? Yes, vidu, Tio estas grava problema por mi ekzemple, kiel ni povas defendi homon kiu defias usonon kaj samtempe estas vidu ne scias kion fari. Jes, estas miksaĵo, pri la flanko de Bolsonaro, bolsonaristoj kiuj devas defendi iun estas kontraŭ usono. Kaj male, ĉu ne? Mi ĉiam diras, Putin, mi kredas ke Putin pravas en tio ke li devus montri ke estas alia devus esti malsama pensmaniero, sed ke li jam tro longigis la aferon, ĉu ne? Kaj tio damaĝas dum jaroj damaĝos la bildon de Rusio. Se li retiriĝus, simple retiriĝus, post tiu mi sento ekzemple ke Ukrainio ne eniros NATO, tio haltigus la damaĝojn,
né? Comprenebla yes. Homo in damaggio in se che ho un'opinione che ho un po' pensi per la possequo che questa la maionetto la maionidio de Putin che di essa stabilila maionidio yes questo è il problema per Nietzsche vedo mi hava sami con che udiris portuga lingue Putin ne valoras tion kion kato enterigas sed la Ukraina registaro esas naziema do inter conservativulo kai naziulo kion vi prefero yes esas grava problema ĉu bone se mi ankoraŭ havas tempon mi volas tuŝi alian subtemon kiu estas hibrida milito. Eble vi iam audis pri tiu termino hibrida milito, kiu estas specialaĵo de Usono, kiu ne estas vera fizika milito, sed estas milito pri informado. Jes, ĝuste, Dieter. Kaj jura milito. Kaj mi pensas ke Usono agis economia anca yes tiu estas milito fakte estas invado contra iu lando sed ili ne uzas bomboin ili uzas la informadon falsa novaĵojn ili uzas juristojn kiun ili aĉetis ili uzas politikistojn de la propra lando kai mi vidas ke Usono faris tion kontra Brazilo Usono faris tion en Ukrainio en antaŭ ok jaroj kai laŭ mia opinio la eraro de Putin estas ke Putin ne reagis je la sama nivelo mi ne scias ĉu li povos mi kredas ke jes li povos sed Putin reagis per fizika milito. Kaj tiel Putin perdis la rakontadan militon, ĉar preskaŭ tuta la mondo estas kontraŭ Rusio nun abundas tiu rusofobio, kiu ne estas spontana, sed kiu estas fabrikita. Kai mi pensas ke Putin povus defendi la landon kontraŭ tiu hibrida milito de Usono uzante la samajn rimedojn sen la neceso uzi fizikan militon. Mi scias ke laŭ informoj kiuj mi ricevas de Pepe Escobar, kiu nuntempe loĝas en Barato, kiu estas spertulo pri estas brazila spertulo pri geopolitiko Rusio havas bonegan regadon pri teknologioj kaj povus batali en la sama nivelo mi tute komprenas la agadon de la invadon de Ukrainio mi ne diras ke mi aprobas mi komprenas Mi ne aprobas, sed mi comprenas, char se vi loĝas en Rusio. Ekzemple, se vi estas usonano, kaj vi scios ke Meksiko aliĝos al la Varsovia Pakto, kaj Meksiko volos meti misilojn. Bone, fakte tio okazis en la krizo de Havano, ĉu ne? Estas freneza epoko en mi credes ke tio okazis en 1962. Proksimume tio e dato en Kuba. Jes, Kubo. Ĉar Usono metis misilojn en Turkio kaj Rusio volis meti misilojn en Havano en Kubo. Ne eblas permesi. La prezidanto Kennedy diris la tria milito comencigis. Ni ne permesos tion. Ni invados Cuba, ni estas permesata. Do, mi comprenas, mi nur criticas
Putin pro la metodoi. Mi pensas che eble li havo sufficiain tecnicain rimedoin por contra o batali en la sama sistema, en la sama monero, sen la necesso fisiche invadi. Sed eble ne, char ni scias che Rusio ne disponas de tiom da mono kiel Usono. Pepe Escobar comparis la tuta economio de Rusio estas la sama kiel nur de la stato Texaso en Usono. Nur la stato Texaso havas la saman economian grandezon de la tuta Rusio. Do, mi ne scias, mi supposas che Putin povus fari ali maniere, sed ion li devis fari. Li ne povis permessi che oni installo missiloin ce la land limo. Mi tutte comprenas tion. Emilio, char vi mencis nia landon Brasilo, mi profitas por fari mian lastan demandon al vi. En la lasta iaroi, cae nun tempe, ni havas la impreson che la quivanto de mensogo credemuloi crescas pli cae pli. Lau via opinio, kial existas tiom da personoi quiu credas ie absurdajoi, cae nernur tio, quiui ancau aplaudas perfortuloin, cae nomas sin dicredantoi, cae santempe ne havas ian ai compaton alla suferantoi tra la tuta lando. Yes. Bone, mi estas iom optimisma. Mi ne pensas che estas multae credantoi ie tiui falsa novajoi. Lau mi, kio okazis estas che simplai homoi suferis attacon. Exemple, eble vi iam vidis fotoin de iu ciambro plena ie porteblai telefonoi. Estas bretoi cum in unu ciambro estas pli ol 200 sagiai telefonoi. Tio estas la robotoi. Kai estas uno, du ou tri homoi kiui regas tiun sistemon. Do, kiam vi estas simpla homo, normala homo, kai vi ricevas la saman informon en plurai grupoi, vi emas credi etio. Kai ancau estas du aferoi ki oni povas rilati citie, rilatigi. Unue estas la morala panico, kion mi mencias en la prelego. Per tiu morala panico, exemple, la oponanto, se li venkos, li volos ke ĉiuj infanoj estu gejoj, exemple. Kaj tiu vekas en simplaj homoj kiuj havas simplaj mensoj, credemai homoi la sintenon che ili estas che estas absurdajo che estas caoso kai cune cum la ideo kiun mencis Fabio che eu estas la ideo pri apartenezzo se venas alia homo kiu volos defendi la moralan cutimo in contra o tiu e absurdajoi, tiu e homoi qui estas credantoi emos sequilin. Pri la religio, homoi qui credas ie Dio, set samtempe apogas per forto in tiu estas tre malfacile compreni, mi credas che nur la sento pri tribo, pri ĉu tribo estas esperanta vorto, James? Yes. La sento pri apartenezzo pri tribo, eble nur tio, ĉar ene de tiuj eklezioj estas la neskribata leĝo ke vi ne povas fronti la pastron.
Exemple, se vi vidas que la pastron faras ion malhonestan, vi devas silente. Vi ne devas, vi devas esti obeema. Do, se oni vidas plura in messaggio in pri perforto, pri... Laumi tutte contra o cristanae agoi, mi ne comprenas, mi vere ne comprenas kiel funccias tiui mensoi, se tio estas la povo della falsa novaggio, né? La buona novaggio estas che non tempe oni comenzas controlli, la sistema in che il Facebook, mi excis che nia presidente ne successis convinci la reganto in de WhatsApp permessi granda in gruppo in antau la balotado, nur pos la balotado, ali flanca nistias che Elon Musk accetis Twitteron, ni nestias kion li volas fari, nestias che li partoprenis en la puccio de Bolivio, do mi ne speras, mi ne attendas bonan aferon de li, cae mi estas felice che almeno in citiu venonta balotado estos iom pli da controllo contra o falsa innovage. Mi esperas. Fernando Pita. Mi nur voli saldoni a Emilio la intenzione proclamita de Elon Musk. Li diris che li volas bani, li volas forsendi tutain robotoin che existas ce Twittero. Li anca volas che la che ciui profilo e tia esu si identigitai. Yes. Exemple, che vi dono vian pasporta numero, nao io simila, porque vi povus esti persona identigita kiel usanto de Twittero, tio igos ebligos la legge in respondezigo de la usanto e ciu, kai se li fari se li vere faro stio la però mi credo se sto sbona se ogni attendo kai attento. Yes, mi legis pri tio kai tio estas bonega novaĵo se li vere faro stion. Yes. Pri homo kiu partoprenis en la lasta puĉo de Bolivio, kiu aĉetis grandegan comunicilon, mi tui pensis che li volos influi en venontae balotadoi de quelcae landoi, kie estas varoi kiui interesas ali. Ni vidos. Mi ne fidas lin. Ancao mi ne fidas. Bone, ni venas alla, ni alvenis alla fino de nia prelego cae demandaro. Mi volas danki al tiui persona che u venis te ti, cae aspectis la inviton. Mi vidas che Elias volas fari demandon. Diro Elias, andam, la fino. Yes, bone, la fino. Se mi ancora la urraita, se sta lì che demando a mio amico Emilio Cid. Emilio Cid, bone, antavo minor spectis parton de via prelevo. Do mine stias ciu, mi la demando jam sta respondita une. Ciu tio fenomeno per la fake news, do ciu tio fenomeno per la falsa innovazioi, estas relative nova fenomeno au tio iam ocasis dum bone exemple antau tege da iarcentoi mi volus coni tion. Bone, mi pensas che tio en la formo en la quanto kiel gi existas nun, mi pensas che tio estas relative nova. Mi povas mencii che gi venis de la epoco de Brexit, la kiam Britio volis
eliri el Europo. Per via accento mi supposas che vi loggias in Hispanio, ciù? Ciù mi... Yes? Yes. Ah, vonege. Yes. Cai... mi rimarcs che vi ne estas sudamericano. Cai la balotado de Donald Trump, la venco de Donald Trump, char antaue ne existis tiom forta influo de la sociai retoi. Do, gi estas intime ligita al sociai retoi, char ciam ni parolas pri grandai amas comunichiloi, ni scias che ancao tiui grandai, tiui amas comunichiloi, disvastigas falsa innovajoin. Sed ili estas entreprenoi con fisicae adresoi, con respondezuloi, ciui povos esti persecutitai iure, cae la sociae retoi malfermis aliaen eblezoin, ciu estas la anonimezzo. Vi povas usi la anonimezzon, do la falsa innovajoi ciam existis, sed post la evento de la sociae retoi gi atingis grandegan nivelon. Cai nun tempe ni provas controli se Elon Musk vere faros tion, controli la veran identetson de tiu partoprenanto, tiu estas grandega pascio, porque homoi povu respondi antau juro pri falsa innovajoi en la comenzo de mia prelego, vi povos expecti gin poste, mi mencis du ocasajoi kie falsa innovajoi ocasigis mortoin, ocasigis murdoin citie. Oni inventis che iu homo faris iun neveran crimon, cae la loggiantaro de iu popolo simple collectigis cae mortigis lin. Do, mi pensas che la disvastigantoi de falsa innovajoi devos respondi antau la legio. D'accordo. James Piton. Mi rapide faros commenton. Mi tre dankas al Tatiana pro sia rapporto, es tre interesa auskulti senperan opinion el Rusio. Kaj mi pensas ke ŝanĝiĝis la nivelo de falsa novaĵo. Ĉar oni iniciis tra ĵurnaloj, do la homo devus esti pova por havi lokan ĵurnalon kaj semi al la povo de la ŝtato, ne? Tatiana, mi pardono se mi direzion regurdas ion, sed ni iam vidis foto en la tempo de Stalin, che la homo malaperis la foto, ne? Tio que falis pela povo malaperas en la sonta foto. Caio, ni faras te, ti? O caso es paciente semana en Brasil, oni forigis homo en la foto, ne? Brasilano, oni forigis Aécio Neves, el foto. Antaŭ oni bezonis havi povon, veran povon, aŭ ekonomian povon. Nuntempe simplulo povas tion fari, kaj gajni amason. Mia najbaro tie ĉi pasintsemajne faris foton de gasbotelo, kiu montris la proporcion de la kosto de gasbotelo. Ĉar ne brazilanoj, la gaso, bone, vi scias, kaj nafto altigis en la mercato, internacia mercato, cae ni usas la internacia mercato en quelle referenza. Do, homo de la registaro, subtenanto de la federacia registaro, montris que la gaso havas proporcion de preso, cae que la culpo per la preso de la gas boteloi estas de la regionae statoi, de la regionae registaroi, ne de la centra registaro. Cae tio estes estultajo, char mi en 30 secundo e mi eniris en la rempagio de Petrobras de la nacia nafto companio kai kiel ni consistigas la preson de la gasbotelo kai ni prenis la foto kai tie estas bone la statoi respondetas pri 10%
de itsomo sola in la stata imposto dec 20%, né? Né che vin dec 20% che ho la bildo de mia baro montris, né? Do, kai compreneble essa zete ali a matemática, simples matemática, se la homo ne ne zorgas, ne atentas, ne atingas, que ele ne povas altigi preso, se la se la componanto essas dec 20%, tia mesmo dec 20%, né? Grava essas tio que altigas la preso, la tuta preso. Dessas bases matemáticas, seria compreensível simplulo nem atentas para matemático. Do, minha naibaro faris tion ao plus sendis tion. Antau li devus havi jornal possedanto e por fari tion. Do, nur mia parenteso existia. Danko. Bonegue, minura avertas vin, James, que la esprimo simpla matematico por diversa persona estas falsa novajo. A matematico não está simples, por ele. Minha matemática. Bone, chanes que el nia evento e ni havis uno ela play rich in hava con venod kai mi volas dank al vitiwi al vi speciale Emilio Cid que o acceptis prelegi kai existia ti em minha areno, me petas alvi que vi faro la lasta in considerem, cai se vi povos, que um concilon vi povas doni al ni esperantistoi, que a maneira ni devas agi, que a maneira ni povas fare, por pace solvi la milita in problema em minha mundo. Tu ol nenion, ni povas fari ion. Yes, bone, mi havas unu consilon, kai fakte Tatiana iam menciis gin, estas ke la homoj nun tempe inter ni esperantistoj, estas tiu kvazaŭ batalo inter sudamerikanoj, eŭropanoj, pri la milito en Ukrainio, kai mia consilo estas ke ni provu legi la tutan enhavon de la messagioi. Char mi rimarcas que homoi comenzas legi la unuan lineon cae tui comenzas offendi contra o batali cae tel plus. Do, se ni legus la tutan enhavon, ni povus eviti plurain miscomprenoin. Teo estas mia lasta messagio. Bonegue, mi el core dankas vin, kai mi dissas nun al vi tiui, dankon pro via pratopenoi. Bonegue, disrevido, farto bom. Disrevido. Farto bom. Disrevido. Disrevido. Disrevido.